Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lem uve. Paul hinkho thusim phat masa chun Christian ho abol genthei le Damascus lampi a Pakai Jesu toh akimuto thusim ina sei tauvin, tuni in Paul in kipana thupha vannoi gamtina alhangsap le le Jesu mina genthei hahsa athoh jouse chule Rome khopi a kumpipa Caesar anga thutanna adin thusim ana sei kit u hite. Galatia bung 2 a kimu bangin Paul chu Jerusalem a ache in, atoh ding tin achaisoh phat in Barnabas le Saul in amin chu Mark kiti John chu ahin pui lhonin Jerusalem a konin Antioch ahung kile kit lhon tan ahi. Paul in cheptan ho dinga Peter solchah a kisemdoh banga, chidang namdang ho dinga keima solchah a kisemdoh ahitai ati. Galatia bung 2 chang 8. Lhagao Theng sol a konin Barnabas le Saul chu Seleucia ajon suh lhonin chua pat in Cyprus lam akitol lhonin Salamis kho alhun lhon phat in Juda te houthu a kikhopna in ho a Pathen thu asei phong lhonin ahi. Twikol gamsung achoh soh uva Paphos kho ahung gei uvin, twikol gam vaipopa Sergius Paulus in Pathen thu asei lhon ngai dingin Barnabas le Saul chu akouvin ahi. Hichea chun mitphel doi thempa Greek paova amin Elymas atipau chun amani thusei adoudal len, gam vaipopan atahsan lou ding abolin ahile, Saul chu Lhagao Theng adimset in, hichun, tun ven, Pakaiyin nachunga khut alhatai, phat chomkhat sunga nisa vah himhim namu lou ding ahi, atile, apettah chun meijing le muthimin ahin tomin Elymas chun kho amu tapon ahi. Paul le Barnabas in Iconium khoa Juda ho houthu a kikhopna in a thu asei lhon le Juda le Greek mi tampin atahsan tauvin, ahinlah chidang namdang ho le Juda mihon songa sei ding agot u ahetdoh lhon phat in Lystra le Derbe chule akimvel gamsunga ajamlut lhon tan, hikoma jong chun kipana thupha asei phong lhon e. Lystra kho a chun apen a pat kengbai khat aumin, Paul in adamsah in ahile, mipin Paul athilbol chu amu phat uvin Lycaonia paovin agingtah in, eiho lah a pathen ho chu mihem lima hung kumlha ahitauve tin asamtah uve. Barnabas chu Zeus asah un, Paul chu thusei lamkai ahijeh in Hermes asah uve. Hichea jong hin Antioch le Iconium a kona hung Juda mihon Paul chu songin asesah un ahile, athi ahitai tin khopi polama akaidoh tauve. Ahinlah akoma seijuite adinpet uvin, Paul athoudoh in khopi sunga alut in, ajing nikhon Barnabas toh Derbe lama ache lhon tan ahi. Troas a Paul agaochanna amu aneijin, Pathen in kipana thupha chu miho hil dinga eikou u ahi tin Macedonia a achelut kit tauve. Macedonia gamkol sunga khopi minthang pen Rome mite tolpi Philippi a chun khopi dongkot polam vadung panga taona mun a chun Paul in thu asei le, Thyatira khopi a hung kon Lydia le a insung miten Paul thusei atahsan un amaho insung mite baptize achang tauve. Philippi kho a chun Paul le Silas aman uvin songkul a akhum tauvin ahi. Jan khangkim donin Paul le Silas Pathen henga atao lhon a, la asah lhon le hichun phatlot louvin ling nasatah ahung kihot in songkul bul ahot kangsoh tan, apettah chun kotpi jouse akihongdoh tan, akihennau bul jouse geiyin akilhamsoh tan ahi. Songkul ngahpa ahung khah le kotpi jouse akihon phat chun kithat ding akigon ahile Paul le Silas in, kithat ding kigo hih in, songkul a umho kakimsoh uve ati lhon e. Chuin songkul ngahpan, puteni huhhinga kaumna dinga kabolkhoh pen ding ipi ham atile, amanin, Pakai Jesu tahsan le chun nang le na insung mi huhhinga naum diu ahi ati lhonin ahi. Hichun ama le insunga um chengse jah a Pakai thu ahil lhonin ahi. Claudius lengpan Judate aboncha Rome a kona potdoh dia thu apeh jeh a Italy gama kona ajinu Priscilla toh ahung lhungtil Pontus gama peng Juda mi amin Aquilas kiti chu akimupin, ahing lhona achen pon in sem ahi cheh cheh uvin akom lhona apansanna atongkhom uve. Paul chu nisot tah sopite toh umkhomin, chuin amaho chutoh akilhan Priscilla le Aquila toh lhonin Syria lam ajon tauvin ahi. Chujouvin Ephesus ahungin Jesu minin atahsan ho baptize abolin ahi. Paul in kum 2 sungin seijuite apuidoh in, niseh in Tyrannus kihilna in a chun akihoulimpi jin ahi. Paul in alungthim in Macedonia le Achaia gam chotsoh a, Jerusalem a chepai ding, hiche kichai soh teng Rome gamu tei ding ati. Chujouvin Macedonia gam jon in akipatdoh in, Macedonia gamkai sungse achotsoh a tilkhouna nasatah anei jouvin, Greek gam a ahung lhung in hiche gam a chun lha thum acham in, Paul Troas a pat Miletus geikong a akitol in, Ephesus kho upa ho akimupin, Paul in Pathen lungset kipana thupha hettohsah ding, Pakai Jesu a kalah katoh ding kin hi, kamolso popo le kahinkho jong imacha man din kaichapoi atin, hiche jou chun Paul in thu tampi tilkhouna aseiyin, hichun dilsun abonchauvin ataopin ahi. Paul Ephesus upa ho toh akilhauvin kongin akitol kit tan ahi. Twichung kholjin chainan Tyre a konin Ptolemais gei akitol kit in Caesarea alhun in, sagi lah a Philip evangelist pu in a alut uvin ama toh aumkhom uvin ahi. Nikho phabep chu koma aum lai uhin, Juda gam a konin amin Agabus kiti themgao khat ahung suh in, Paul konggah chu alan akhut teni le akeng teni akikan in, Lhagao Theng in hitia hi, Jerusalem a Juda mihon hiche konggah neipa akan uva, chidang namdang ho khut a apehdoh diu ahi tin aseitan ahi. Hichu ajah phat un aloiho le chukoma um mihon Paul chu Jerusalem a chetou lou dingin ajol tauvin, ahinlah Paul in adonbut in, ibol nahiuva kama kalung nasuhdoi u ham? Ajeh chu kanchah ding keu hilouva Jerusalem a Pakai Jesu mina thi dinga kigosa dema um kahi ati. Hichun Paul athunun joulou phat un ahaijun, Pakai lunggot got himai hen ati tauvin ahi. Paul Jerusalem alhun in Jacob akimupin, chule upa ho toh akimuton ahi. Hichun upa hon Paul toh kisuhthengna bol ding kitepna neisa mi li apeuvin, amaho jong houin a kisuhthengna kin abol uve. Ni sagi alhing ding konchan Asia gam a hung kon Juda mihon houin sunga Paul amudoh un japi atilseuvin, achunga khut alhauvin aman tauvin ahi. Hichun khosung thunoh bautam aum thu sepai vaipipon ajahdoh phat in amun ahin del in Paul chu mipi lah a kon puidoh ding angaiton ahi. Sepai vaipipon Paul thusei ding aphalpeh phat in Paul kalbi leijah a dingin mipi akhutjap le athipchet phat uvin Paul in Hebrew paovin thu aseijin ahi. Hichun Paul in, kei hi Cilicia gam Tarsus khopi a cheng Juda mi kahin, hiche khopi a Gamaliel khut nungjuija ipu ipateu dan dungjuija kikhel tah a them, tunia nangho banga hi Pathen dinga tomngai tah kahi, atin abanbanin Damascus lampi a Jesu toh akimuto a masang anatoh le tua atoh hicheho chu abanchan aseijin ahi. Hichun ajing nikho a hovai poloi anga Paul ahin puidoh uleh mipi akihanel ten phat un sepai vaipipon Paul chu abotel diu ham ti akichan, pumhat in Paul chu akaidoh un kulpi sunga alhohlut tauvin ahi. Ajing nikho le thutan a Paul ahin pui teng Juda hon tha ding lunggel ngaito anei u sepai vaipipon ajahdoh phat in ajanjan in Paul chu Caesarea a gamvaipo Felix henga din Paul chu sepai ho toh asol tan ahi. Gamvaipo Felix henga Juda hon Paul chu hehna abol un ahinlah Felix in jong athemmona le akikana thei ima amudoh pon ahi. Chuin kum ni jouvin Porcius Festus chun Felix ahin khel in, Felix chun Juda ho dei abol nom jeh in Paul songkul a akihenna laijin adalhan ahi. Festus in jong Juda ho lunglhaina abol nom jeh in Paul jah a, Jerusalem a chetouva keima angsunga hiche thudol a hi nachung thu kikhol ding nadei jem tia Paul adoh le, Paul in keima kathu kitanna ding dol Caesar thutanna muna ding kahi ati jeh chun, hichun Festus in Caesar henga nache ding ahi atin aseitai. Nikho phabep jouvin lengpa Agrippa le Bernice Festus vailhun din ahung lhonin, hichea jong hin Paul in amani masanga chun akihonna thu aseijin ahile, athemmona ima amudoh kit pouvin, alhadoh thei u ahitan ahinlah, Paul in athu kitanna dinga Caesar henga apeh ahitah jeh in, kumpipa sepai lhentum lah a sepai lamkai Julius kitipa khut a Paul le sohchang dang ho apedoh tauvin, Rome tolpi jon din konga akitol tauvin ahi. Paul Rome a kumpipa Caesar anga dia konga achenauva kongkeh tohseh nasatah atoh uvin, ahinlah, hatchungnung Pathen panpi jalin, twikol gam Malta kiti a chun sohchang ho le sepai ho chu ana sohcha uvin ahi. Nikho phabep jouvin Paul le sohchang ho chu kong choma akitol kit un, Rome alhun phat un Rome a um sopiten athu u ajah phat un, Appius kailhang le jinlhun in thum geijin lamto din ache un, amaho amu phat in Paul in Pathen athangvah in, alung ngam tan ahi. Rome khopi a Paul in Pathen thupha aseiphong kit in Juda ho jah a, ijeh inem itile Israel kinepna jeh a keima hiche thihkhao a hi kihenna kahi bouve ati. Chule Mosi danthu le themgao ho lekhabu a konin hilchetna abolin Pathen lenggam thudol ahettohsah in Jesu chu tahsan tei din ajol jin ahi. Hikoma chun Paul in inman akipeh in kum 2 sungin achengin ahenga hung jouse alamdot in Pathen lenggam thu aseiphong, koima asunoh behelin phongtah in Pakai Jesu thudol ahil lhang len ahi. Paul hinkho thusim iseinauva naphatchompi aumle comment a hin sei u hitin. Chule isei u hi Pathen thu ahijeh in seikhel seilhinglel um ding ahin, ina kihetthem diuvin kahin tem uvin, thusim aban teng ana kimuto kit tau hite.